Ser frer, ser an Islam, Allah tabaraka wa ta'ala dir, "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Si nou pou kont enn parmi bann faver Allah tabaraka wa ta'ala, nou pa pou fini kont sa enn faver la. Allah tabaraka wa ta'ala, li mansione dan plizier verse Koran konsernan bann ni'mat, bann faver ki li'nn fer lor so bann serviter. Allah tabaraka wa ta'ala, li pa finn kre nou, pa finn kit nou koumsa mem. Me si Allah subhanahu wa ta'ala inn tous nou par enn kiksoz, swa li enn tes, swa Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn pinision pou seki nou finn fer. Parmi bann pli gran faver ki Allah tabaraka wa ta'ala inn fer insan, ser frer, ser an Islam, se ki Allah subhanahu wa ta'ala inn donn insan paran. Kan nou pa realize, kapav nou pa pran kont, konbien gran, gran lakaz ena, ser frer, ser an Islam, ki nou trouv, ou rant dan lakaz la, koumadir enn silans konple. Ou trouv ni ena riye, ni ena plere. Ou trouv ki ni paran la inn gagn zanfan, oubien ou trouv ni zanfan la inn gagn paran. Ou trouv, par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala, li donn kom kado a bann paran, swa li donn garson, oubien li donn tifi, oubien li donn toulede, oubien li pa donn nanye. Swa de lot kote, Allah tabaraka wa ta'ala, o moman ki Allah subhanahu wa ta'ala pe fer enn zanfan pran nesans, Allah subhanahu wa ta'ala, li fini anlev so paran depi lor sa dunya la. Enn parmi bann dimoun ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met kom meyer insan lor sa dunya la, avan mem ki li pran nesans, Allah tabaraka wa ta'ala ti fini pran so papa, se Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Me nou, ser frer, ser an Islam, seki nou pa realize, sirtou kan nou koz sa size ki apel kouma azir bien anver paran, kouma reazir anver paran, kouma nou bizin deal avek nou paran, kouma nou, lafason ki nou bizin ete anver nou paran. Petet, ena fwa, ena dimoun, li pans li dan enn sel direksion. Par exanp, nou pe koz bann zanfan, nou pe koz bann adolesan, nou pe koz, koumadir, bann ki fer dezord, nou pe koz bann ki fer move, nou pe koz bann ki pa ekoute. Me pou nou, a okenn moman, nou pa pans kan enn zanfan inn fini vinn laz dadilt, par exanp. Nou, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou zanfan, zanfan la kan li marye li, li ena zanfan, li, li finn vinn paran. Li bliye ki li ankor zanfan pou so paran. Li bliye sa. Allah tabaraka wa ta'ala, ser frer, ser an Islam, li met sa drwa d'enn paran la ansam avek so drwa. Allah subhanahu wa ta'ala, an term de remersiman, li dir, "Remersie mwa, answit remersie zot paran." Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Apre ki zot ador zis mwa, azir bien anver zot paran." Allah subhanahu wa ta'ala, li mansione dan Koran, li dir, "Napa dir ouf a zot paran." Tou sa bann verse Koran la, bann verse ki nou kone, nou tande, nou abitie lir. Me selman, subhanallah, kan il s'agit de kouma nou bizin azir anver nou paran, ser frer, ser an Islam, nou fel. Nou fel. Nou get bann hadith, bann ayat Koran, nou konn tre bien kouma Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا." Allah finn dekrete sa. Vedir sa, Allah subhanahu wa ta'ala inn desann sa kom regleman pou bann dimoun ki swiv din al-Islam, pou ki zot aksepte sa kiksoz la, li pa enn swa. Allah inn dekret li koumsa e nou bizin aksepte li koumsa. Ki Allah inn dekrete? "وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه." Mo finn dekrete ki lor dunya, zot pa ador exsepte mwa. Fer ibadet zis pou mwa. Fer sajda zis pou mwa. Demann dwa zis pou mwa. "وبالوالدين إحسانا." Answit, azir bien anver zot paran. Dan lot verse, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe spesifie ki apel azir bien anver nou paran. Parski nou kone bann paran, ena paran ki ena iman, ek ena paran ki pena iman. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما." Si bann la pe diskit ar twa, pe lager ar twa, pe, kouma dir, fors twa pou aksepte enn lot apar mwa, pou ador enn lot apar mwa, zis dan sa kiksoz spesifik la, فلا تطعهما. Pa obeir zot. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, وصاحبهما في الدنيا معروفا. Me selman an se ki konsern dunya, res ar zot. Kontign azir bien anver zot. Kontign bien fer pou bann la. Mem si zot bann kafir. Ser frer, ser an Islam, nou, bann zanfan de bann mizilman, letan nou realiz, letan nou get nou halat enn tikou. Nou get nou halat anver nou paran. Bliye ki laz nou arive. Parski ena dimoun, kan li ariv enn sertenn moman, enn sertenn laz, enn sertenn nivo, enn sertenn ledikasion, li rant dan enn sertenn travay, li ariv enn sertenn stati dan lasosiete, oubien limem li vinn paran, li bliye ki ena bann paran, ki sa bann paran la ankor ena bann drwa lor li, bazan lor drwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan din al-Islam. Alor, letan nou get nou, nou halat, ser frer, ser an Islam. Imazinn nou, kan nou pe koz avek nou paran, kouma nou koze. Reflesi enn tigit kan il s'agit de kouma nou, nou bizin deal avek nou paran, kouma nou fer. Subhanallah, nou bliye ki kantite nou paran inn fer pou nou. Enn mama, li'nn gard enn zanfan dan so vant pandan 9 mwa, pandan 10 mwa, ena mwins, ena plis, avek tou kalite tourbiyon. Tou groses pa parey. Vomisman, maloker, douler latet, anemi, tom san konesans, pas lerinn dan linz, douler vant. Tou seki nou kapav panse ki enn mama inn traverse pandan sa 9 mwa la, kan nou dir sa zanfan la inn pran nesans, mama la, avek tou so douler, avek tou so soufrans, so larm inn ranpli dan so lizie, so larm pe koule, so de lazou inn sek ek sa mark larm la lor li, li nepli ena kouraz pou koze, selman kouma met zanfan la devan li, li riye, li souriye, li kontan, li fer bann rev, li dir bann parol, li fer dwa. Li dir, "Get mo beta, get mo beti, get mo prins, get mo prinses, get mo lerwa, get mo larenn, get mo avoka, get mo dokter." Sa, se paran la, dan sa moman, segonn ki li trouv sa zanfan la, li bliye tou sa soufrans. Enn mama, petet ou kapav demann bann madam ki la, ki gagn zanfan, ki gagn plis ki enn, ou demann zot, boukou, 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 zot fer mem komanter. Kan pas dan seki nou apel labour, vedir dan moman ki pou al gagn zanfan, sa douler, zis avan lakousman la, boukou bann madam, zot dir, premie, dernie zanfan, pa pou regagn ankor zanfan. Oubien koz ek misie la, pa pou ena ankor. Kouma li fini trap sa zanfan la? Li dir, "Mo krwar bizin rod enn ti frer pou li." Li dir, "Mo krwar bizin rod enn ti ser pou li." Kifer? Enn moman, enn segonn, li bliye. Li bliye tou. Subhanallah, se enn zanfan. Paran la, mama la, li pa dormi, li pas lanwit. Zanfan la gagn douler vant, li gagn kolik, li gagn gaz, li swaf, li pa konn koze, li al pas twalet dan linz, dan kous. Mama la fer tou pou ki zanfan la, li res dan so konfor. Li res dan so konfor. Papa la, li al travay, li fer seki li kapav pou fer, pou ki li amenn kiksoz pou sa zanfan la. Paran la, mama la, papa la, fer tarbiya sa zanfan la. Fer tarbiya sa zanfan la. Sirtou nou, kan nou pe koz bann mizilman, nou konn tre bien. Tigit boukou kraz kraze, tan bien ke mal, tonbe leve, kat pat, ranpe. Selman nou kone bann fami mizilman, parmi bann kiksoz ki etabli dan lakaz, dan fami de bann mizilman, se ledikasion islamik de nou bann zanfan. Depi tipti. Depi tipti, pe inport dan ki, kouma li ete. Nou avoy nou bann zanfan maktab. Nou avoy nou bann zanfan bann kour formasion. Fer nou bann zanfan aprann. Form zot. Nou fer tou par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Ariv enn moman done, nou bann zanfan, enn paran, li kapav labourer, li kapav tayer, li kapav kwafer, li kapav pa konn lir ditou, li kapav pa konn okenn, pena enn mo, enn let li pa kone. Li met pous, li pa signe, me li fer tou pou so zanfan, pou so zanfan gagn ledikasion. Tou li fer. E ou dir, ariv enn moman done, ou trouv ou zanfan, kan ou pe koz enn koze, li riy ou, li pran plezir ar ou, li fer boufon avek ou, li dir ou pa koz devan mo bann kamarad, parski ou pa konn koz kreol bien, oubien koz enn tigit langaz, oubien pa konn pronons bann mo, oubien pli pir, sa ki pli grav, pli pir, ser frer, ser an Islam, se ariv enn moman done, kan ou kapav ou'nn gagn sipa ki degre, ou'nn fer sipa ki kour, ou'nn fer sipa kot ou'nn arive, ou paran vinn donn ou enn konsey. Ou paran vinn dir, "Beta, seki to pe fer la, pa koumsa ki fer sa." Lexperyans ki nou'nn gagne, lavi ki nou finn trouve, sa pa aprann ek plim kreyon sa. Alor, nou pe konsey twa, nou pe pans, nou pe dir twa, pa fer koumsa. Atann, pran pasians, pa pran sa desizion la, pa al isi, pa al laba, pa fer sesi, pa fer sela. Nou trouv bann zanfan ki zot fer, zot lev lavwa avek zot paran. Zot fer bann komanter pou dir a sa paran la, "Ki to kone twa? To kone dan ki lemond nou pe viv la, non? To kone aster teknolozi, computer, laptop, internet, AI, sipa ki zistwar vinn rakont nou, ou ankor dan bann lepok kreyon plim." E seki pli pir, ena boukou bann zanfan, zot al mal parl zot paran andeor de zot lakaz. Par al fer bann dimoun krwar ki zot paran zalou zot. Zot paran pa kontan zot boner. Zot paran pa kontan zot arive. Zot paran toultan anvi gard zot anba zot. Ser frer, ser an Islam, sa, nou kapav met nou likou lor biyo. Dan lavi, si ena enn dimoun ki li, sinserman, li pou aksepte ki enn lot dimoun depas li, ki li dan konesans, ki li dan rises, ki li dan stati, se so zanfan. Enn paran, sel dimoun ki li pou aksepte depas li, vinn plis ki li, vinn pli malin, vinn pli intelizan, vinn pli ris, gagn pli gran stati, se kisannla? Enn paran, li pou kontan sa pou so zanfan. Se tou. Enn zanfan, li pe dir, "Mo papa zalou mwa." Me depi lontan, ti bizin fini met ou dan enn trou par la. Si zordi ou'nn gagn degre, inn avoy ou aprann, ou'nn fer primer, segonder, tersier, degre, inn al fer ou met rant dan enn travay, inn al, apre ou vinn dir, kan papa la inn donn ou enn konsey, mama la pe donn ou enn konsey, oubien pe reprimann ou, oubien pe sonn ou zorey, ou vinn dir papa la zalou ou, mama la zalou ou. Me kot nou lespri ete? Al-Hasan ibn Ali, telman li ti kontan so mama, li pa ti pe manze ansam ek so mama. Kone ki fer? Li dir, ta demann li, "Me kifer to pa manze ansam ek to mama? To dir to kontan to mama sa kantite la. Me kifer to pa manze ansam ek to mama?" Li dir, "Parski mo per." Atansion, kan nou pe manze ansam dan enn sel pla, mo mama so lizie al tap lor enn kiksoz ki li anvi manze, lakoz mo la, li pa manz sa, li kit sa pou mwa. Se sa nou mama. Se sa nou papa. Kapav. Kan nou pa realize ki si nou rant lakaz, ena sipa enn poul griye, sipa Kentucky, sipa bann zafer bien, de klas. Nou papa inn amenn sa, nou vini, nou manze, nou pa'nn demande kot sa, nou pa'nn demande konbien koute, nou pa'nn demande kisannla ki'nn amene, non. Selman, kiksoz ki mem si nou ti demande, li pa ti pou, koumadir, ena okenn pwa. Osi lontan ki, kan nou pa'nn demande, me nou mama, papa ki'nn manze. Sipa inn manz dipin gato pima, inn manz dipin diber, inn manz dipin gato brinzel, selman, inn amenn seki bon pou nou. Kot nou rekonesans? Kot nou rekonesans anver sa paran la? Nou paran donn nou enn zafer, nou fer tik, nou klak laport, nou sorti. Nou mama donn nou enn zafer, nou lev lavwa ar li, ena al ziska dir bann mo, dir bann ziron, zoure, ena ziska mem lev lame lor paran ale. Ki tarbiya nou gagne? Ki tarbiya ki nou gagne, ser frer, ser an Islam? Ki nou aprann? Muhammad ibn al-Munkadir, rahimahullahu ta'ala, li dormi anba, li poz so lazou lor later. Li dir so mama, "Poz to lot lipie lor mo lazou." Oubien nou, ou paran la mem, ou papa, ou mama, aste enn linz pou ou, sipa 10 000 roupi. Aste enn per soulie pou ou, sipa 10, 15 000 roupi. Ou paran la mem pe vini, inn amenn enn ver delo pou ou, enn tigit delo inn tom lor ou linz. Lor sa linz ki enn sou pena ladan pou ou. Enn sou la pena. Ou'nn lager, ou'nn diskite, ou'nn rode lor internet, ou'nn isi, ou'nn laba, ou'nn fors sa paran la pou aste sa linz la pou ou, ki li kapav lamwatie so lapey, li kapav de tier so lapey, lafer li kapav so lapey net. E lafer li kapav plis ki so lapey tou. Enn gout delo tom lor la, ou kriy ar paran la. E to pe gat mo linz, to linz? Kan sa vinn to linz? Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir konsernan nou e nou rises, li dir, "أنت ومالك لأبيك." Twa e seki to posede pou to papa. To mem to propriete to papa. Ki to linz to pe koze? Ki to soulie? Zordi, nou trouv zanfan, li konn plis, li koz plis, li mem ki pran tou desizion. E nou trouv nou bann paran kouma zot, zot inn azir kouma zot, zot res trankil kouma zot, zot kourbe kouma zot, zot sede kouma zot, zot aksepte, zis pou ki zanfan la pas devan. Zis pou ki zanfan la, so daraja monte. Zis pou ki zanfan la, so stati ogmante. Ser frer, ser an Islam, si nou pa resi konpran nou paran, ki loner, ki valer ena dan nou lavi, be nou perdi dounia ek axirat. Kantmem nou vinn dimoun pli ris ki existe lor dounia, kantmem nou vinn dimoun ki ena pli gran stati lor dounia, kantmem nou vinn lerwa, nou vinn amir, nou vinn prezidan, nou vinn premie minis, nou zero. Nou zero. Parski azir bien anver paran, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou konpran ki sa li meyer ki jihad. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, li trouv enn dimoun avek enn zenn, li demann li kisannla sa. Sa zenn la, li dir intel sa, li dir li par so nom. Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu dir li, "Me ki so relasion avek twa?" Li dir, "Mo papa sa." Li dir li, "Zame to pa repran so nom. Zame to pa reapel li par so nom. To dir li par ladjektif, vedir par relasion ki ena, to dir sa, mo papa. Dir sa, mo papa bienneme." Alor, Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, li konsider sa mal azir anver so papa, zis par li dir kouma li apele. Imazinn nou, aster nou, de nos jours, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "فلا تقل لهما أف." Napa dir nou paran ouf. Ena pe ariv ziska zoure, pe lev lavwa, pe lev lame. Nou ankor pe panse ki nou pe viv Sa Lislam la kouma bizin an relasion avek, ki relasion nou pe bizin amenn anver nou paran? Dan jihad. Dan jihad, ena plizier hadith, Profet sallallahu alayhi wa sallam, dan jihad, ti ena enn dimoun vinn get li, dir, "Ya Rasulallah, mo anvi fer jihad." Profet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "To ena paran?" Li dir, "Wi." Li dir, "Al fer jihad ar zot." Profet sallallahu alayhi wa sallam pe mont lor minbar. Jibril alayhi salam pe fer enn dwa. Pe dir li, "Ya Rasulallah, selwi ki azir bien anver so paran, oubien lekontrer, selwi ki ankor ena so paran, me li pa azir bien anver li, oubien an dot mo, li pa gagn Jannat, sa dimoun la se parmi bann pli gran perdan." Kouma li pou gagn Jannat? Se par azir bien anver so paran. Dan lot hadith, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir enn dimoun ki ti pou anvi fer jihad, dir li, "Eski to ankor ena to mama?" Li dir, "Wi." Li dir, "Res anba," vedir, al okip li bien, azir bien anver li, parski anba so lipie ena Jannat. Tou sa bann hadith la, ser frer, ser an Islam, imazinn nou, mama li deza ena so daraza mem, mem enn kala. Nou kala li koumadir nou mama, nou mama so prop ser. Enn sahabi, li vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "Ya Rasulallah, mo'nn komet enn pese, mo'nn mal azir, eski ena tawba pou mwa sa?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "To mama ankor vivan?" Li dir, "Non, mo mama inn mor." Li dir, "To kala ankor vivan?" Li dir, "Wi." Li dir, "Al azir bien anver li. Inshallah, par sa aksion la, to pese pou efase, e inshallah, to pou ena enn bon plas." Alor, ser frer, ser an Islam, konbien tan pou ale koumsa? Konbien tan? Se enn rapel ki, koumadir, ena fwa, sa size la, kan nou koze, ke se swa lor minbar, oubien dan bann kozri, ena boukou dimoun, zot dir vire tourne, bann imam la, swa vinn koz lor namaz, ouswa vinn koz lor azir bien anver paran. Sa enn kiksoz ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn et kestione par Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Nou ki koz jihad, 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 nou konn tre bien bann mizilman, jihad, ki li reprezante dan lavi enn mizilman. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn et kestione ki meyer aksion ki enn mizilman kapav fer. Li dir fer swalat dan so ler. Answit, li finn re-et kestione, me apre sa, ki meyer aksion? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, azir bien anver ou paran. Answit, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn re-et kestione, be ki aksion ki vinn trwaziem, apre sa de la? Lerla dir, al fer jihad dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Bann dir koumansman fer jihad, kifer? Parski premierman, pou nou fer swalat, nou bizin fer jihad ek nou prop nafs. Parey kouma gramatin, pe get ler, 5 er, 5 er 10, 5 er 15, freser, pe get konbien degre deor, pe get si ena lapli, sorti, pa sorti, mo leve, mo pa leve, molton, pa molton, mo anvi, ler somey la pe pli pran, pe pli trape. Jihad, avan ou resi vinn fer swalat. Answit, nou paran. Nou paran. Ser frer, ser an Islam, nou konn tre bien, bann zenn zordi, kouma sa ete. Zot bliye seki zot paran inn fer. Mem bann dimoun aze, ariv enn moman done, pe bizin fer bann swa. Dan lavi, pe bizin fer bann swa. Lafami, madam, zanfan oubien paran. Pou gard paran, pou tir fami, pou tir mama, papa, ouswa pou gard mama, papa, madam pou kit lakaz pou ale. E bann swa, koumadir aster ena bann dimoun bizin fer. Nou konn tre bien kouma sa bann swa la deroule. Nou konn tre bien finalman, subhanallah, ena fwa bann paran ki'nn tann sa bann konversasion la, bann la, zot pa vinn, koumadir, zot fasilit ou dan enn fason. Pa pou pran desizion, zot sakrifie zot mem. Get ki kantite nou paran kontan nou. Zot sakrifie, dir, gete beta, res ek to madam, tansion to pa gagn problem, to ena zanfan, to ena sesi, sela. Mwa, mo pou fini debriye. So debriye la, gete. Koumadir enn boul lor laplenn foutbol. Fer pas. Pas ar sannla, pas ar lot la, pas ar sannla, pas ar lot la. Ziska dernie ler, koumadir enn boul tap ar transversal, tap ar poto, retourne. Tap ar bar, retourne. Sakenn tap kouma li anvi. Kan ou demann li, mo bien, mo korek beta, mo korek, mo korek. Zame li plengne li. Non? Subhanallah. Subhanallah. Alor, ser frer, ser, ki pou fer nou? Hein? Ki pou fer si nou pa pe kone kouma nou pou azir anver nou paran? Bliye dounia. Dounia, larzan, rises, stati, tou dimoun konn nou, tousala. Subhanallah, pa pou ena okenn bienfe pou nou sa. Pa pou ena okenn okenn bienfe pou nou. Me azir bien anver nou paran, sa ki pou donn nou seki nou apel barakat, samem ki pou donn nou enn long lavi, samem ki pou fer nou fer sikse dan dunya e pou fer sikse dan axirat. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين والمؤمنات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعيا إلى رضوانه، وأصلي وأسلم عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Dan hadis, frer e ser an Islam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir satisfaksion d'Allah. Ekout bien, ser frer e ser an Islam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, la satisfaksion d'Allah, li trouv dan la satisfaksion de nou paran. Koumsa, li pa kouma inn servi bann lezot mo ki nou pe bizin al interprete la. Kouma nou pe dir li la, inn servi bann mo exak. La satisfaksion d'Allah, nou ena anvi satisfer Allah, nou ena anvi Allah satisfe avek nou, Allah pa ankoler avek nou. Kouma ki nou bizin fer? Parmi, nou bizin ki nou fer ansort nou paran satisfe avek nou. Si nou pe panse, kan nou pe sorti, nou pe klak laport, nou pe fer nou paran so leker fer mal, malgre bann la pa pe dir nanye, malgre bann la pa pou fer mwa nanye, malgre ki bann la, ena zanfan inpe pli depase, zot pa pou kapav mem fer mwa nanye. Kouma dir li tro depase, pa pou kapav mem fer nanye. Alor, kone ki si nou paran pa satisfe, mem zot pa pronons li, zot pa koz sa ar personn, li zis linsatisfaksion dan zot leker, kone ki Allah pa pou satisfe, pa pou satisfe avek nou. Nou terminn nou khoutba avek hadis kot le Profet sallallahu alayhi wa sallam pe rakont so bann sahaba zistwar de trwa dimoun ki'nn rant dan enn lakav, inn ariv zot enn sitiasion kot enn gro ros inn tom zis lor lantre lakav la, li'nn bous lakav la. Alor finalman, zot inn desid pou demann Allah subhanahu wa ta'ala so ed atraver bann bon aksion ki zot inn fer. Nou pou koz enn sel ladan. Ti ena enn ladan, tou le swar, li ti pe vid dile pou so paran. Samem ti so travay. Pena personn ki kapav vinn ant li avek so paran, kan ariv ler pou so paran bizin al dormi, li donn bann la dile. Exsepte ki li ti enn berze, li ti pe nouri zanimo. Li ariv enn zour, kot finn ariv enn espes enn obstak, li vinn devan li, e sa, e li'nn tarde pou rant lakaz. Kan li'nn rantre, so paran inn fini dormi. Malgre sa, li'nn vid dile so paran. Li'nn res kot bann la zot latet. An dot mo, pe atann zot leve, li pa'nn rod deranz zot pou lev zot. Li'nn atann, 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 atann. Kan bann la leve pou li donn bann la sa dile la, bann la res dormi ziska fajar. Li, li ti ena zanfan, kot ti ena zanfan, pe may ek so lipie, pe plere, pe rod dile. Me li, pou li, priyorite sete so paran. E li dir ki li demann Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Ya Allah, si mo finn fer sa aksion la pou fer twa plezir, vedir sinserman pou twa, alor tir nou depi sa petrin la, avans sa ros la, ouver sa lantre la," e ros la finn bouz enn tigit, ek bann lezot dimoun, zot si zot inn demande konsernan bann aksion ki zot inn fer, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn ouver lakav la pou zot. E sa se parmi bann kiksoz ki permisib, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa par bann bon aksion ki nou finn fer, ki nou kone sinserman nou fer sa pou Allah, e ki bann dwa et aksepte par sa fason la. Nou fer avek Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou vinn bann meyer zanfan pou nou paran. Nou fer avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou sa lokazion la. Si nou ankor ena paran, fer nou paran vinn enn mwayin pou ki nou gagn trankilite, pou ki nou gagn rises, pou ki nou gagn long lavi lor dunya, e fer nou paran vinn mwayin pou ki nou gagn jannat dan axirat. Nou fer avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou lakonpreansion e li donn nou tawfik met an pratik seki nou pe aprann. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم.